Rais William Ruto neethiritwe agitaririria thirikari ni yathurite mbirioni 28 kugwata mbaru mibango ya wejani bwa mbeca cia antu bakuru, mbeca iria nandi ikethirwa ikiamukirwa kuri o iticereri ja uria kwithiritwe kugikarika au kabere. Kagitene o kau nawe minista munene ndene ya thirikari nene niwe Musalia Mudavadi neekirite ngwataniro ya Ngeretha wirane bwa ati nthiguru ya Kenya ikethirwa igitumira mbeca cia utethio iria ikwamukira kuuma kiri bo kurwa na kiaramo. Ndi nawe munini wa rais niwe Rigathi Gachagua ethiritwe akiuga thirikari ya Ruto ikagwata mbaru mirandi ya gukiria uturo bwa akari ntere cia ruguru rwa Kenya. Rais William Ruto ni acokeretie wirigiro kiri antu bakuru baria baramukaira mbeca cia ukurune na gutumiria mbunge nandi ni ikurukitie mbeca iji kurekerua mbere ya kinya michara ya ariti ngugi ba mwingi, akiuga ni bwega kumenyera antu bakuru. Cabinet has now approved that from June 1, the Social Protection Cash Transfer money will be disbursed before salaries of public servants is disbursed. I know for a very long time we've had Social Protection Cash Transfer money disbursed 3, 4, 5, 6, maybe sometimes 7 months after they are due. Treasury have undertaken that from June 1, before salaries of public servants is paid, cash transfer for the vulnerable will be paid. I think it is the moral thing to do, it is the right thing to do, because if we don't look after our vulnerable, we will be a society that will be judged very harshly. Akiongerera, biumia biijite gukethirwa kuri na mutaratara na thirikari cia kaunti jwa kuria arigitani ba ugima baria bethiritwe bakiritaniria maturene. We are having conversations with the county governments, and within the next few weeks, we will be rolling out the program that will also make it possible for us to now pay stipend to the 100,000 community health workers or volunteers across the country, again as a means to bring the people at the bottom of the pyramid on board health services. Kagitene o kau, minista munene niwe Musalia Mudavadi neekirite ngwataniro ya Ngeretha wirane bwa gutumira kigina kiria babaete kurwana na mpange mpara na kinya gucokia gitio kiri akari baria bakwoneka bari nkia. The additional 13 million euro, that is about 1.7 billion Kenya shillings grant under the Dryland Climate Action for Community Drought Resilience Project, which we are launching today, will significantly enhance resilience of our communities to drought and other effects of climate change. We therefore will honor our commitment under the grant contract to contribute a further 5 million euros, that is about Kenya shillings 650 million, as counterpart funding for the project. Drought can be very dehumanizing. It breeds poverty. And there is no dignity in poverty. So as we fight drought, we are also bringing dignity to these communities. Akirikiriria, Rigathi Gachagua nongerete thirikari ikagwata mbaru mirandi ya gukiria uturo bwa akari ntere cia ruguru rwa Kenya. I'll be available to do whatever it takes to make sure that this program is successful and in the end we open up northern Kenya to be like the rest of the country. We give the right support to develop that area. We create sustainable programs so that that area stops depending on relief food and emergency supplies. is a situation, if we think it through, we can address, and it's doable. It has happened in Israel, it has happened in the United Arab Emirates. Areas with similar or even worse harsh climatic conditions are today the producers of food. It is possible for us to work round the clock, and with synergy, with good consultation, I think it is possible to achieve increased food production and sustainable livelihoods, not just in those areas, but the rest of the country.